we're going in Lola's farm. Look, see that duck's there and chicken. Chicken all around me. Look, guys. Nga na di magtawag og manok, nak. Huh? Nak. Ato dito, nak. Kruk lagi, kruk. Toga. Toga dito. Ato dito patong sa ila. Ato patong sa ila. Katawagon akong chicken. Degan. They're waiting for you. They're waiting for you, nak. Come here, dali.